ke YouTube. Kok, pegang kok. Ada kuasa sama aku kok. Oke. Halo. Alhamdulillah kita telah sampai di air terjun Pantai Rokan Hulu. Ya, kita banggakan. Kita dia air terjunnya. Ya, bisa kawan-kawan saksikan. Masih alami. Luas, air dingin. Ya, bersama kawan-kawan Mapala, ASN, Training Mesin. Hai, mesin aku tunggu di sini. Iya. Kawan-kawan yang lain, anak Rahul, buktikan kita sampai di sini. I love you Rokan Hulu. Ya. Foto ko na tadi kan? Sudah. Kamu dulu. Oke. Nanti foto-foto. Rekam dulu. Ya, inilah dia kawan-kawan Mapala sama HMM yang mencari filosofi air terjun Pantai Rokan Hulu. Upload YouTube besok. Ke YouTube besok.